Hello ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកថៃបន្តិចនៅមុខផ្សាររាត្រីបាទនិយាយទៅក្បែរវាំងដែរឥឡូវនេះមកជិះកណូតបាទមកជិះកណូតកំសាន្តនៅតាមមាត់ស្ទឹងមុខវាំងទន្លេឥឡូវនេះខ្ញុំមកយកមកកណូតនឹងហ្មង$35បាទមកគ្រួសារហើយបើស្រាប់យើងជិះជាមួយនឹងគេ$5000ត្រូវជា$1.25សេនសុនជាតិខ្មែរបើស្អីសុនជាតិអាមេរិកកាំងអានឹងអស់$5បាទហើយបើស្អីជាកូនភាសាខ្មែរតថ្លៃជាមួយគេបាទ Hello everyone welcome to Phnom Penh night market so I'm not here at the night market but I am in front of the night market so I am here taking a tour boat for 1 hour so I am renting the whole boat for my family for $35. $30. Excuse me, $30. So if you want to go with other people, $1.25. That's for the Cambodian national. So if you're a foreigner, $5. Okay. If you're married to a Cambodian, you can bargain. No. I'm saying. Still fine. Okay, let's go. So come on down and enjoy. We all going in. We all going in, Josh. Okay? Relax, relax. Oh, no,និយាយទេបាទបើស្នាជាអញ្ជើញមកជាលក្ខណៈគ្រួសារយើងជួលទូកតែមួយនឹងអត់មានម្ហូបទេហើយបើស្នាយើងទៅជាមួយគេមនុស្សច្រើនមានម្ហូបបាទសូមជម្រាបប៉ុណ្ណឹង So if you decide to rent a boat by for your family there's no food but if you go with other there's a service okay so they serve food so I just want to let you know It's not free. so it's not free okay I just want to clarify that you have to order and then you have to pay so I don't know how much បាទឥឡូវនេះខ្ញុំឡើងមកដល់ក្រប៉ាល់ខ្ញុំជួលហើយបាទនេះជាក្រប៉ាល់របស់ផងខ្ញុំបាទណាកម្មសិទ្ធិខ្ញុំ1ម៉ោងបាទ1ម៉ោងក្រប៉ាល់ខ្ញុំនេះចៅខ្ញុំក្រុមគ្រួសារខ្ញុំ so this is my boat but I have to pay for បាទបានឃើញអញ្ចឹងឥឡូវនេះមានបៀកំដរហើយនឹងសាច់ងៀតគោបាទសាច់ងៀតគោបាទនេះហើយដូចបាននិយាយអញ្ចឹងនេះបានឃើញនឹងមកច្រាំងបាទមកច្រាំងហើយបើនិយាយទៅកណូតនៅសល់ច្រើនតាបាទនៅសល់ច្រើនកណូតបាទហើយភាសាថៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យឯហ្នឹងណែនផ្អឺSo as you can see, there's a lot of boats waiting for people to get in. It's beautiful, very beautiful. You know, not bad for $35 1 hour. You know, with your own family. Beer served too, but you have to pay for your own beer and beef jerky or dry beef. Not bad at all. Not bad. So come on down and enjoy something new in Phnom Penh. You know, something new with your family. ខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងបើស្រីបងប្អូនអញ្ជើញមកភ្នំពេញហ្នឹងនាំក្រុមគ្រួសារមកជិះកណូតនៅមុខវាំងទៅបាទជិះកណូតនៅមុខវាំងហើយយើងជួលគេទៅមកគ្រួសារ30-35ហ្នឹងហើយមានបៀមានសាច់គោងៀតគោអីអញ្ចឹងណាយើងសួរគេទៅបាទសួរគេទៅហើយបើយើងមិនចង់បានមកក្រុមគ្រួសារទេយើងទៅជាមួយគេទៅក៏ល្អដែរតែ$5000ទេម្នាក់បាទពួកគាត់នឹងជានេសាទ They are fishermen You can row it by hand or you can do it with the motor She's using the motor now
There you go, steering it. It's very beautiful. Getting my beef jerky. Đội gì chứ có đã tận nạp tri bị té con màu sải và có đăng thà kia bẩn lụn nó lên nắng á nè. Our jerky. That's our jerky, there you go. Yeah. Oh my god. Wow. Look at that. Look at small. Oh man. Oh my god. What's up? To our family and welcome to Cambodia. Oh no! Oh no. That's stinky. Yeah, Both. they do that view. Yeah. Both. First starting out. Not yet. But សូមអញ្ជើញទស្សនាទេសភាពបាទឥឡូវហ្នឹងចំណុចខ្ញុំចេញដំណើរហើយបាទចាប់រាប់1ម៉ោងបាទហើយនេះបងសកូអូយាយយាយក៏ផ្សារដៃបាទជឿចាអត់មាន Ăn mấy ăn cho đỡ quả. The view, it is so beautiful. I mean, look at the sunset, look at the cloud. I mean, for $30 to $35, you know, I mean, it's amazing. It's so amazing. បាទដូចបានឃើញអញ្ចឹងបាទណា$30-35ថោកហើយទេសភាពស្អាតមែនតើ What you are seeing in the front is we are going towards the Cambodian Royal Palace. បាទទៅមុខហ្នឹងជាព្រះរាជវាំងបាទព្រះរាជវាំង បាទនៅខាងមុខហ្នឹងបើនិយាយទៅអូតែលសុខា Bata. ចាច់ Oh no. Oh no អូមមានអារម្មណ៍មិនដែរ ចាសប្បាយ សប្បាយហ៎ ខ្ញុំធ្លាប់ជិះហ៎តា អញ្ចឹងបើធ្លាប់ជិះជាមួយគេ ជិះមួយលោកមួយសក់មួយអីពេញម៉ែនេះ អញ្ចឹង ដល់កោះពេជ្រដល់មកវិញដល់ចុងហ្នឹង អញ្ចឹងឥឡូវនេះអូនជិះតែម្នាក់ឯងទេ ចាខ្ញុំជិះតែជិះមួយក្មួយ អូនសប្បាយហ៎ជិះអាកាសល្អទេល្អ មានអារម្មណ៍ស្រស់ថ្លា ស្រស់ថ្លា Yeah,
Tôi cú đã tắt. So coming up is the Cambodian Royal Palace. It's called Preh Ria Chavang. But the Cambodian nang chia Preh Ria Chavang. យប់ឡើងតែងតែបងប្អូនខ្មែរយើងហើយនឹងជនជាតិបរទេសតែងតែមកកំសាន្តនៅខាងមុខបាទញ៉ាំម្ហូបអាហារឬក៏ដើរលេងជុំវិញហ្នឹងទៅទិញពួតទិញអីហ្នឹងបោះឲ្យព្រៀបស៊ីទៅ It's good with beer though. So kids are having a blast, taking a bath. What a beautiful sunset. It is so sad what you are seeing under there. There are people living there. And you know what, in America it's the same too, homeless living under the bridge. So yeah. So this is our modern Cambodia. Okay, it's very beautiful. The city and the country is growing. To me that is. So ខ្មែរយើងសប្បាយណាស់បើស្រាប់ជាបងប្អូនអញ្ជើញមកដើរទៅលេងបាត់ដំបងសៀមរាបបាទកន្លែងផ្សេងសប្បាយហើយសូមគុំនៅមួយកន្លែងបាទសូមគុំនៅមួយកន្លែងមិនខ្វះទេកន្លែងដើរលេងនៅភ្នំពេញនៅបាត់ដំបងនៅខេត្តណាក៏ដោយថាឲ្យតែយើងចង់គាត់ថាសំខាន់នោះបងប្អូនភាគច្រើនគ្មានដូចថាគ្មានពេលវេលាបាទដូចជាបងប្អូននៅប្រទេសក្រៅប្រទេសអីហ្នឹងបានតែ2អាទិត្យទៅ3អាទិត្យម្ល៉េះហើយយល់ថាมันមានពេលច្រើនទេដើរលេងហើយបើសិនជាបងប្អូនដែលថាមានពេលច្រើនបាទសូមកុំនៅមួយកន្លែងដើរលេងឲ្យច្រើនកន្លែងសប្បាយណាស់ So
ឥឡូវនេះទូកបែកក្បាលចតហើយបាទ1ម៉ោងជិតមកដល់ហើយ so our tour is almost done less than 10 minutes we're gonna dock the boat so this is the end of our 1-hour tour and if you ask me how is it, love it. I mean it's worth it. 1 hour for $30 to $35. Cannot ask for anything more than that. ស្រ័យសួរខ្ញុំតើសប្បាយទេសប្បាយអត់តោះបាទសប្បាយហើយតម្លៃថោកសំរុំបាទសំរុំឥឡូវហ្នឹងចូលចំណតហើយបងកាន់កាមេរ៉ាជាប់Gonna hit the Wow, wow. បាទបន្តិចទៀតហ្នឹងទៅដល់ចំណតហើយបាទណាហើយនឹងសូមអរគុណច្រើនបាទដែលបានទស្សនាទេសភាពនៅមុខទន្លេបាទនៅមុខទន្លេមិនមែនទេនៅមុខវាំងបាទជាកណូត so thank you so much for watching and I hope you enjoy it and next time if you have family come by it is in front of the night market in Phnom Penh so once again if you want your own boat it's about $30 to $35 if you want to go with someone else it's 6,000 a reel it's about 5,000 real. It's about $1.25 per person. Okay. Thank you so much. I hope you enjoy it. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.